Kedamtang Phaikuni niphai 30 arni kangsam porphai 2 malom pen Balipathar Higher Secondary School kapathu aklam along kalitang Borsing Ingti chikimo amen pen ingdeng throksi Inter Balipathar Sports Association Club League kapangchengpo. Balipathar Sports Association atum kachepatirpipon labangso football kepathu along KAAC EM Jagat Sing Engti ahin pen setame cherap chetudun. Bangso ahut KAAC EM Jagat Sing Engti alohi sarpo aman pen kachetongdun along BJP Sarupathar Mondol amaiphu Lokhiram Rongpi, chunbang Hunaram Singnar, abarim UPLA Foreign chunbang Binod Timung, Balipathar LAMPS Chairman Kison Bey, Dilip Rongphar atum ta chetongdun. Bangso Club League kecheng arni Rongkethe FC pen Rongkhelan FC atum angbongsi pathuponlo. Hin hin ta kepathu thekser lapen chiting khruplo. Seta apor kechok ahut anke Rongkethe FC atum goal thom an thapponlo. Bonta Rongkhelan FC atum abang goal ni ansi kachitudun unchot ajok Rongkethe FC atum goal isi pen chepahaipondetlo. Halapu Koilamati ahavar Resak Hidi Sar Tokbi arong along Arlongpira Baptist Church Mondoli arta ningkan 45 kechok pen pachetongdunsi nini apharman football kepathu angdung kiti kapathu padopon. Bangso angdung kiti kapathupon ahut Terenglangso Presbyterian Church pen Bethel Presbyterian Church FC atum angbongsi pathuponlo. Kethek kachedai chit ajok kapathubom ahut goal chipi unvangvedetlo. Bangso aphi kerem kehai kapatiniponji aphan pura tiebreaker kachitur ahut Terenglangso Presbyterian Church FC atum goal phli an thapponlo. Lapen Bethel Presbyterian Church FC atum abang goal ni ansi kachitudun unchot ajok Terenglangso Presbyterian Church FC atum chepahaipondetlo. Tum penang football kepathu kapacherapon keranlo. Te riso korjang atum aphan jasemet birta keme akam apharman ta isi kemangpon dolo, thekhela pen seta isi kam keme kapeklangpon. Apharman si isi kemangpon do. Apu ya pen jasemet abangke riso korjang atum kecho pen kedam kepachui heihei pen seta kepekomiji apharman. Pu ya khela ahin pen seta isi keme tovar thu kevanji apharman si ta kemangpon do. Koilamati pen Samson Ingti lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.